Дүниеде адам мен адамның танысып, түсініскеннен артық байлық жоқ. Үйдің сәні достары, оның келушілері. Егер тағдыр адамға ерекше пейілі түсіп, оған әлемдегі ең зор бақ, ырыс сыйлағысы келсе, ол оған сенімді достар береді. Жауға жалынба, досыңа тарынба. Сенің сауығыңды мерекедей күтетін адамдар барын білген кезіңде, тіпті ауырудың өзі сүйкімді. Қылыт бестей татулықты бір ашуға сатпайық. Ақылсыз достан ақылды жауартық. Досың мен де қасың мен де істес болғанда осына есте ұстағайсың. Туысың дос бола бермеуі мүмкін, ал дос әрдайым туыстай бола алады. Жолдас басыңа күн туғандағы тірек ауырған кездегі дәрігер, өлім қаупі төнген шақта өзін құрбан ететін адам. Жақсы менен дос болсаң, алдыңнан шығар елбек деп, жаман менен дос болсаң, сыртыңнан жүрер өсек деп. Өзіңді сыйлап бағалайтын достарыңның санына емес, санатына қарай мақтан. Шынайы белсенді достық бірін-бірін өзара қолдаудан тұрады. Менің досым менің ниеттерімді қолдайды, ал мен оны қолдаймын. Біздің ойларымыз әртүрлі болса да, біз бірге алға басамыз. Достық қуанышты екі еселеп, қайғының жартысын азайтады. Тез дос болма, ал дос болсаң, солай болып қалуға тырыс. Өйткені бірде бір досы болмауымен, көптеген достарды ауыстыра беру де бірдей ұят.